Penyatusan krama Kelurahan Serangan ngadaang demo dugas Kamis 2 September tengai. Krama nolak pemasangan portal anggo fasilitas parkir mabayah ane arahne ke pemukiman Kelurahan Serangan. Kramane sing terima kepasangin fasilitas parkir. Apa buin jalane ento masuk pemukiman, tidong kawasan wisata. Kasi Data dan Program Perumda Bukti Praja Sewaka Dharma Denpasar atau PD Parkir, I Made Ardana nyelasang. Pemasangan portal parkir mula ada permohonan uli pihak Kelurahan Serangan ane nyaranang ada parkir bersistem uli bulan Februari. Yadiastun ada ne sing terima, cuma uli perarem suba kesetujuin teken banjar adat. Cuma mara ada pemasangan alat ane pertama, suba masalahanga ajak PTID atau Pusat Teknologi Inovasi Daerah ulian ada alasan. Suba keto lantas Ardana ngadaang diskusi ajak PTID, ajak Dishub Provinsi Bali. Uli hasil diskusi, jalan provinsi ajak jalan protokol mula sing dadi pasangin fasilitas parkir. Fasilitas ento dadi kapasang di jalan tingkat dua. Ulian bukti-bukti, fasilitas parkir ento lantas kapasang di batas desa sampai ngranang makebek. Pemasangane ento suba uli I Telun, cepokan lantas lakar kasosialisasiang pas tanggal 1 September. Rencanane, tanggal 2 September suba mulai kajalanang. Krama ane sing setuju lakar kaserahang ka jero bendesa adat. Uli awal parkir ene tusing nudukin pipis ajak krama asli Serangan. Kramane masih lakar kabaang kartu member ajak plat motore masih macatet. Ada sawatara 1.000 kendaraan ane sing kena tarif uli Banjar Adat Serangan. Perwakilan uli Banjar Kaja dan Saba Desa Banjar Kaja, Kelurahan Serangan, Ketut Iasa, ningalin pemasangan portale ento cara ngisolasi krama Serangan. Ia lakar ngancam yen portale ento tetep kajalanang, kramane lakar tuun ajak rame. Baga Desa Adat Serangan Nyoman Nada enu ngantiang situasine apang degdeg. Yen suba keto mara lakar paum ajak prajuru lan tokoh masyarakat. Ene ulian sosialisasine uli kelian banjar ane kuang. Tim Bali Express ngelaporang.